para pemirsa dan para hadirin yang ada di rumah, yang ada di studio, kami sedang mengevakuasi tempat yang jebol kemarin. Alhamdulillah sudah bisa ditambahi. Ini sahabat Imam dan sahabat Jadinya dari rana 10 meter. Rano gitu. Rano gitu. Dengan kita 64 dan 10 meter. Rano gitu. Basis. Ini kan gerbang. Kapi. Kita mati padas. Oh, anu kocok-kocok. Ini sahabat Naja. Naja. Hoi, Mas Naja. Mau saja. Lebih piro? Sebelum sak dulu. Pertigaan anu tuh. Ini sak dulu. Latar. Saya alhamdulillah. Saya alhamdulillah sudah surut ya. Alhamdulillah. Semua teman-teman yang jebol kemarin alhamdulillah sudah surut. Airnya udah habis. Alhamdulillah udah bisa ditambahi. Sebentar lagi air akan surut. Sekian, terima kasih. Ini sahabat kita, sahabat Sinapino, sahabat Imam Zaidi, dan sahabat Asda. Kono tak tingnya. Ya tak tinggi itu. Kono dibumpet ya? Dibumpet ya gitu. Paling tak tinggi. Dan airnya udah habis. Kehabisan stok. Iki deh. Sampai 15 meter ada ini. Para pemirsa dan para hadirin yang ada di rumah, yang ada di studio, kami sedang mengevakuasi tempat yang jebol kemarin. Alhamdulillah sudah bisa ditambahi. Ini sahabat Imam dan sahabat Jadinya dari rana 10 meter. Rano gitu. Rano gitu. Rano gitu. Basis. Ini kan gerbang. Kapi. Kita mati padas. Oh, anu kocok-kocok. Ini sahabat Naja. Mas Naja ya. Hoi, Mas Naja. Omahmu sadi. Lebih piro? Sebelum sak gulu. Pertigaan anu tuh. Ini sak gulu. Latar Iya, makasih. Saya alhamdulillah. Saya alhamdulillah sudah surut ya. Alhamdulillah. Semua teman-teman yang jebol kemarin alhamdulillah sudah surut. Dan airnya udah habis. Kan termasuk kan aksin tuh. Alhamdulillah sudah bisa ditambahi. Sebentar lagi air akan surut. Sekian, terima kasih. Ini sahabat kita, sahabat Sinapino, sahabat Imam Zaidi, dan sahabat Asda. Kono tak tingnya. Ya tak tinggi. Kono dibumpet ya? Dibumpet ya gitu. Paling tak tinggi. Dan airnya dibumpet. udah habis. Kehabisan stok. Iki deh. Sampai 15 meter ada ini.